back. Welcome to the most valuable basketball podcast in Indonesia. This is Box Out on the Box to Box Network. Hello, everyone. My name is Paul Palali, aka P Double, filling in for the late great Rana Ditya Alif. It's a big honor to be here. Sedikit background dulu sebelum masuk pembahasan hari ini. Kenapa kita membuat episode ini? Terutama gue kemarin ini ketemu sama teman kita dari Box Out, Jerry Arvino, dan kita sempat bahas. Terus Box Out gimana nih? Yang pasti kita udah bahas Rana. Terus bilang gini deh, kalau Rana nggak ada pun dia pasti mau, this is his baby gitu, ini bayinya dia pasti ingin bayinya tetap berkembang, bertumbuh. So we decided as a collective kita akan menjalankan, dan kita tahu bahwa setiap tim membutuhkan playmaker yang baik, dan there is no better playmaker than Rana. Tapi di basket juga ada istilah next man up or next woman up. So kita akan bergantian untuk mencoba at least untuk ngisi-ngisi, dan hari ini gue di-join oleh Abi. Welcome man. Good to have you back. So kita kenapa hari ini di sini, karena ini penting. Ini udah masuk ke game pertama playoff, hari kedua. Jadi game 1 semua baru aja lewat. Nah, waktu kita hari ini nggak terlalu banyak. Let's just get right into it ya. Wait, before that I want to make a joke first. Okay, go ahead. Ini udah bilang Rana's baby kan. Yeah. And what better way to take it over from him dengan bapak anak 2 dan bapak anak 3. Iya benar. Iya benar, kalau dipikir-pikir ya, itu dia Rana anaknya banyak banget ya. Sebenarnya dia bayinya banyak, dia ada beberapa podcast, tapi ini yang benar-benar gue ngerasa emang his baby banget gitu. Dan dia karena ada Rana, gue jadi bisa kenal sama lo. Jerry pun gue sebenarnya belum kenal sebelum kita ketemu. Sebenarnya kita belum kenal, ketemunya bukan di Box Out, tapi kita jadi di Box Out bareng juga. Amar, Iril pun gue kenalnya dari Box Out, dan sekarang kita bisa bergabung selalu juga karena Rana. Jadi kita harap dengan bisa meneruskan Box Out, itu one of the ways we can continue to have him in our memory aja gitu. Yeah. Alright, let's jump right into it. Before kita masuk ke playoffs, nggak banyak surprises di play-in. Hawks and Bulls bye-bye. Tapi Golden State, are you surprised? Lo kaget nggak sih waktu Warriors out? Not necessarily, enggak sih sebenarnya. Enggak ya? Karena gue ngeliat kayak emang udah waktunya untuk Warriors ini. That's it ya. Apalagi ngeliat Clay ya, yang udah on his last legs, benar-benar last legs, dan literally last legs. Terus juga waktu elimination game over 9. Yeah. So I think it's just time to put a bow on a great dynasty, great run for championships in 10 seasons. Yep. Udah cukup lah. What a way to go out. Guns blazing. I'm pretty sure in the next 2-3 years kita akan ngeliat versi baru dari Steph Curry sama Draymond Green dengan mungkin co-star satu lagi yang baru. Okay, no mid-level exception untuk Clay ya? No. Okay. Or maybe yes, but but no sebagai bintang ketiga ya. Yeah. Okay, so yang kita harapkan atau yang kita expect untuk masuk selainnya Sixers dan Heat adalah Lakers, LeBron James. Kita for our friend Amar, kita bahas LeBron dulu deh. Nah, karena yang paling akan cepat keluar ya. Kena sweep. First one in, first one out. Lakers ini di game pertama ini, teman-teman gue yang Laker Nation nih di first quarter udah message gue mulu kayak, gimana? Wah bisa nih bro. Mereka leadingnya sempat double digits, 12 poin. Second quarter, wah udah mulai ini nih kayaknya. Goyah. Gue sih under the impression jangan pernah kayak ini deh meremehkan juara bertahan yang mungkin mereka udah agak relax di awal, tapi mungkin agak dingin juga. Jadi mereka juga butuh kayak mesin lah, butuh dipanasin dulu. Yeah. Sementara Lakers were on a hot streak to end the season juga. Mereka baru main di play-in. Okay, so after halftime, sayangnya cuma ada LeBron sama AD. Mereka combine for 59 points. Ada pemain yang kembali lagi ke lineup mereka, yaitu playoff D'Lo. Dia balik lagi ke lineupnya Lakers juga. Disappearing act by Austin Reeves. Jadi pertanyaan gue adalah, Lakers udah kehilangan kesempatan mereka, the best chance untuk mereka bisa colong game di seri ini nggak? Untuk nyolong di Denver, yes. Nyolong di Denver ya. I think so, karena yang tadi lu bilang Denver sedikit ada rust ya, sedikit ada udah nggak main, istirahat kelamaan, ada rehat. Lakers lagi on a roll, mereka momentum lebih dapat, main bertubi-tubi. And then yang tadi lu bilang, mereka sampai quarter pertama tuh it's hot, they were hot, they were playing well, defense-nya jalan. Tapi that's Denver for you. I mean, mereka udah slow grind aja. Mereka double digit deficit, bodo amat. Karena I know I'm gonna keep sticking to my game plan. And they did.
Dan yang menarik ini adalah what the Lakers did not do ketika mereka mulai kehilangan kendali adalah mereka ngejalanin offense yang terstruktur. Oke. Jadi ada salah satu analis di Twitter, namanya Kranji Smack Basketball. Dia avid Lakers fan, dia selalu nge-track tuh. Di quarter pertama tuh around 70% of the plays itu structured play, di call, rapi. Makin lama makin momentum hilang, kayak lu bilang, mereka makin gak structured sehingga cuma 40% of their plays were called kayak ada set playnya di quarter 3-4. Dan itulah dimana ketika Denver, kalau lihat datanya, konsisten 70% dari play mereka itu adalah set plays. Oke. Which that makes a good point di mana kayak game plan yang Michael Malone itu lebih siap daripada Darvin Ham and the crew. Oke. And that's why I think di tengah-tengah ketika udah mulai keimbang lagi, Lakers fell down, and then the Nuggets keep consistent. Disitulah where the 10-0 run yang membuat itu semua terbalikan. Buat orang kayak mata awam gue melihatnya bahwa di first half ini Lakers lumayan bisa lari gitu, like they're running, they're fast break. Tapi di second half enggak. Capek. Dan kita juga tahu ya altitude selalu dijadikan alasan walaupun mereka tidak menyatakan itu. Apa ini ada hubungan sama main di Denver dan mereka kehabisan bensin? For sure. Yeah, you think that's the case? Dan menurut gue ini emang ini kayak beberapa tahun terakhir Denver tuh hampir nggak pernah punya bad record on home court ya. Benar. Dan ini juga mereka itu 37-0 at home sejak trading for Aaron Gordon, mendatangkan Aaron Gordon dari Orlando Magic. Dan tapi ada caveat ketika 5 starter itu main full 5 finish the game, nggak ada yang cedera. 37 nggak pernah kalah at home. Oke. Yang mereka opening dan mereka closing. Ya maksudnya at least nggak pernah cedera lah. Wow. 37-0. Gila. So jadi udah nggak perlu ditanyakan lagi ya apakah lineup ini lebih bagus daripada pemain-pemain like we lost Bruce Brown, Denver lost Bruce Brown. Itu sebenarnya nggak jadi masalah. Betul agak ngaruhnya, tapi at least at this stage kayaknya sih enggak. Oke. So Denver in 5. Gentleman sweep. Gue juga merasa ya ibaratnya kayak dulu kita melihat kayak the J.R. Smith game. Aduh satu-satunya lo harusnya bisa colong, lo bisa colong satu game ini di sini seharusnya, tapi karena udah lewat ya udah deh gitu. That was the best chance. One thing yang gue mau ini adalah Christian Wood kemungkinan balik. I think we talk about this in WhatsApp and you think tapi ngaruh gak sih menurut lo size wise? Menurutku gini, kayak formula yang mereka tadinya temukan untuk menghentikan Jokic kan masang Rui Hachimura menjaga Jokic, terus Davisnya sebagai sebagai orang yang mengintai pergerakan Jokic ya. Jadi dia nggak langsung jaga Jokic one-on-one. Correct. Dengan adanya Wood mungkin mereka bisa ngelakuin itu dengan ada Wood juga. Oke. Dan one thing yang gue pengen adalah dalam 360 menit Davis sama Wood main bareng di regular season kemarin, Lakers itu punya net rating atau outscoring their opponents. Oke. So it's actually a good lineup to have. Sample size-nya berapa gede? 360 menit. So it's I mean like across. Not bad. Cukup lah. I mean like 20 minutes a game, that's 20 games, right? Oke. Bisa lah. Dan mungkin itu bisa menjadi sebuah range to throw in Denver's plan bagi Darvin Ham. Tapi ya menurut gue di sini kalau menurut pepatah, everything goes in the kitchen sink and you throw everything on the wall, see what sticks against Denver. Oke. Just not D'Lo. D'Lo. Kasihan banget gak sih kayak ngelihat dia mengakhiri musim dengan baik setelah ada trade deadline. Yeah, I think agak nggak fair ketika gini gimana emang recency bias ya. It's one bad game. Yeah, tapi if you stretch it out to the last year's playoffs, it's 6 consecutive bad games kan. Okay, so let's hope for LeBron's sake and for his own sake biar nggak masuk ke trade block lagi, dia bisa improve di seri ini. In retrospect, was it better that Lakers? Kan banyak yang bilang Lakers kalau nggak menang play-in pertama, mereka drop ke 8 seed, mungkin bisa menang di 8 seed, masuk ketemunya OKC. In retrospect, sekarang udah ngelihat game pertama, was it better? Karena ada dua sisi dari argumen itu, bahwa mereka lebih segar, mereka lebih kuat, mending mereka ada momentum, mending sekarang ketemunya. Better match up against OKC, yes. Menurut gue, karena OKC kan kelemahannya emang di dalam ya, in the paint. So and you have AD, rebounder, you have LeBron, lu punya Christian Wood, you have size, and you can enforce your size on those yang OKC Thunder. Tapi ya, it's LeBron. He wants to go against the best.
He doesn't duck anyone doesn't katanya. duck Oke. anyone. So speaking of OKC, perfect segue. Let's move on. So far sorry nih ya, tapi gue lumayan nguap-nguap di beberapa game di Hari ini game pertama ini. Sama yang kemarin pun kayak we getting like big gaps di skornya ya. Tapi kita di-treat dengan game terakhir di hari ini ya adalah OKC versus New Orleans Pelicans. Gue gak nyangka ini bakal jadi the best game so far, the best game one antara semua 8 first game ones ini. Jadi kita bahas dulu ya. The Thunder ini adalah tim ke-8 home team yang menang openernya. Jadi berarti game pertama dimenangkan semua sama tim yang seedingnya lebih tinggi. Mereka juga super young ya. Average team age-nya 23,4. The youngest first seed. The youngest. Iya. Number one seed in history. In history. Wow. Conference number 1 seed. Oke. Dan gak nyangka ya dengan tim semuda ini mereka pas di menit-menit akhir di clutch time mereka show a lot of poise, they show a lot of maturity. Di game ini ada 13 kali seri, 20 kali lead changes. OKC in the clutch, they finished 24-14 in clutch games this year in the regular season. Pertanyaan gue adalah soalnya honestly I love this team. Gue of course Canada man, I got Lou Dort, I got Shai Gilgeous-Alexander, but I doubt it. Are they the real deal? Karena kita udah sering ngelihat tim regular season yang bagus, tapi di playoff mereka melempem. Tapi sepertinya kalau ngelihat mereka dikasih situasi game situation yang sangat tight di akhir pertandingan pun di game pertama dan mereka bisa come out on top and handle the pressure, are they the real deal? Menurut gue real deal in the playoffs itu ada 3 faktornya. Oke. Number 1, you can play at a slower pace karena lu nggak ngandelin transition like the Pacers. Sorry Ran. Yang kedua adalah lu bisa main defense. Oke. Yang ketiga, you have mid-range assassins. Dan itu OKC sekarang punya 3-3. So I'm saying that they are the real deal. Oke. Dan itu karena lu yang tadi lu bilang. Karena 3 itu kan berarti kan when you need stops, when you need to create offense, lu nggak tergantung sama tempo. Jadi lu bisa slow down. Kalau misalnya you can win dirty lah. Number 2, ketika in the clutch situations, lu bisa nge-stop lawan gitu. Lu bisa menghentikan mereka mendapatkan poin sehingga lu bisa take over the momentum, get stops. Yang ketiga, mid range adalah berapa kali sih kita ngelihat the MJs, the LeBrons, the KDs, I don't want to say Tatum, but the Kobe's of the world. Mereka memenangkan championship biasanya with the last second dagger dari mana? Mid-range. And that's where Shai Gilgeous-Alexander dominated. Oke. Tapi mereka tidak tanpa kelemahan. Salah satu kelemahan mereka selama musim reguler dan terekspos di game pertama ini adalah once again, you mentioned it earlier, Chet got exposed on the boards. OKC gave up di 1 menit 21 tersisa 3 offensive rebounds. They missed a shot very close to the basket. Jonas Valanciunas itu selesai dengan more offensive rebound dari seluruh tim Thunder. OKC juga di regular season finish di peringkat 27 in rebounds per game. Ini is it gonna come back to haunt them, ini kelemahan ini in the playoffs? Karena kita tahu playoffs rebounding lebih penting. It's important, right? Those extra possessions. Kalau misalnya tadi yang lu bilang Larry Nance Jr. bisa aja dapet layup bagus atau Brandon Ingram gak ngasal udah kena mental jaga Lou Dort, I think they would have lost the game. Tapi I think it's gonna bite them, but not for the series. Okay. Mungkin kalau nanti lawan Denver ketika lo harus ngadepin Aaron Gordon, Nikola Jokic, and MPJ with 6'10", itu mungkin akan ada sebuah permasalahan. Tapi for the New Orleans Pelicans yang lihat sekarang juga mereka belum punya gigit, belum bisa ngegigit kayak tim veteran gitu. So I think they could still come away with wins lah in the series. Dan juga harus diingat bahwa Pelicans masih tanpa Zion Williamson, dia lumayan kuat di inside ya. And this is an interesting fact sebenarnya. Jadi gue liat datanya kemarin, di mereka kan big three-nya itu adalah CJ McCollum, Ingram, and Zion. I mean if you call CJ McCollum a big three, that's already a problem. Tapi ternyata kalau mereka bertiga main, kalau 2 dari 3 itu main, itu bagus. Jadi either Zion BI, Zion CJ. Yeah. Tapi ketika CJ tiga-tiganya main jelek banget. Bener, itu kenapa ya? I don't know. Karena CJ-nya. So, dan selalu gue lihat lagi emang CJ yang jelek. Bener. Dia itu menurut gue salahnya adalah it's easy to exploit on the defensive end. Dan kalau lihat tadi juga the game winning shot yang Shai and one, Shai dapat bola,
dia ngeliat siapa yang dijaga sama CJ McCollum, get that, dia minta temen yang dijaga itu buat screen, mereka dengan mudah ngasih switch barbecue chicken. Bener. Dan he had a good look di akhir, tapi he did. He got himself free. It was a nice move to get himself open. Tapi ya udah, kalau emang harus sampai last shot gitu juga, you shouldn't have left it all the way sampai got the last shot. Unfortunately, go ahead. No, I mean like just dari karena itu adalah yang mereka adalah penjagaan Cason Wallace at that position juga is really good. So jadi CJ harus maksa nge-shootnya yang gak enak. Bener. Also shout out to a Canadian Lou Dort. Yeah. Man, I'm a defensive junkie. Itu tadi pagi gue udah kayak nonton kayak gila sih nih. Unbelievable ya. He's a beast. He's a Males beast. gila kalau main terus dia orang-orang kayak dia yang jagain lo Gue kan. paling benci. Gampang coy main. Dan liat Brandon Ingram juga tadi pagi juga udah kayak apaan sih gitu. Iya, kayak dia tipe orang kalau dia di tim lo seneng banget, tapi kalau lawan dia males gila gitu kan. Zion Williamson katanya quick update, dia akan evaluasi lagi dalam 10 hari, but likely tidak akan kembali untuk ronde pertama ini. So if OKC can keep their momentum going, sepertinya it looks like it's gonna be a quick exit. Nanti kita akan bahas siapa yang akan quick exit. Tapi gue ada satu seri lagi yang gue pengen agak ngupas, karena ini fascinating buat gue. Ini adalah Timberwolves sama Phoenix Suns. Timberwolves off the court full of turmoil. Kita udah tahu ya, front office, kita nggak usah bahas itu dulu. Tapi yang heran di regular season, the Suns ini own the Timberwolves gitu for some reason. Tapi tiba-tiba I don't know, the return of Cat, Anthony Edwards just menyala. Jadi first of all, let me get your thoughts on game 1, karena ini luar biasa. Highlightsnya ada di mana-mana, di IG reel gue, di IG gue, timeline gue dengan trash talknya Anthony Edwards. But tell me about it. Like, is he ripe? Udah mateng untuk siap untuk bisa? Is it his team? It's his team for sure. It's his team. Yeah. So it's not Cat anymore, yeah. Udah, I mean like Cat. I mean, with all due respect, one of the best shooters, big shooters of all time. Shooters. But I mean like dia secara mental beda lah. Okay. Gue juga waktu when Ant did that trash talking, semua timeline gue di Twitter langsung kayak this is Michael Jordan's son. Yeah. Mulai semakin mirip lagi ya, matanya agak sipit. Itu dia kayak pengen KD. Benar. Dan I think, dan menurut gue apa yang bikin dia juga makin kelihatan lebih matang tuh, it's not about his scoring atau apa, tapi the timing of his I mean like he can, karena kalau Timberwolves ini secara approach to their offense tuh mirip sama Celtics tuh. Mereka punya Cat, mereka punya Ant, mereka punya good shooters, mereka selalu nyari celah untuk mismatch. Oke. Yang kadang-kadang membuat sebuah tim dengan approach seperti ini agak ini ya, mentok offense-nya adalah lo terlalu satu orang buat pull up shots. You don't go to the rim karena lo tahu I can cook this guy. Tapi kalau kemarin tuh, and the balance between attacking, getting his teammates involved, as well as cooking someone, itu pas banget. Dan menurut gue di playoffs itu yang menurut gue dia udah take the step forward, improve-nya di situ. Karena kalau misalnya dia nggak ngelihat situasi dan terlalu asik main sendiri, it's gonna be another Donovan Mitchell. Yeah. But now he's going into the progression di mana dia bisa jadi in the likes of KD or D-Book, lebih yang kayak balance and get his teammates involved. Nah tuh footworknya juga kalau kita lihat luar biasa ya, kayak rapi banget, bagus banget ya footworknya. So tapi dia tetap ya bahas di press conference bahwa dia in awe ngeliatin KD itu kayak this is the best player ever. Kayak buat dia KD tuh GOAT-nya ya buat Anthony Edwards. Jadi you think they can take down the Suns karena for some reason Minnesota tiba-tiba main defense. Aneh, ya itu dia, gue juga karena uniknya adalah I also wrote this in my preview, dan gue juga I wrote Suns in 5. Jadi prediksi gue tuh short lived, tapi karena ini regular season yang lu bilang 3 game itu 2 itu Suns nyetak 120 plus poin. They're the one of only 2 teams, satu dari 2 tim yang bisa nyetak 120 plus poin melawan defense Timberwolves yang elite ini. They're the ones the Kings. Dan di game yang satu lagi Wolves itu cuma nyetak 80 poin. Jadi ini emang Wolves itu udah kalah jauh lah di regular season. And somehow some way they won. Dan banyak kalau lihat ulasannya juga ternyata banyak itu ngomong they found out that gue nggak bisa dari big 3-nya Suns itu nggak boleh ada 2 yang wangi. So gue dan gue nggak mungkin matiin 3-3-nya dong. That's just too much unless you're playing with 6 players on the court. Jadi yang lu lakukan adalah lu matiin 2, satu lu biarin aja. And that one was KD in the first game. He had a really good game. Tapi Booker sama Bill. Nah itulah strateginya.
moving forward. So Okay. their schemes will always adjust untuk memantikan 2, tapi 1 gue kasih. Dan itu bisa beda-beda di setiap game. Itu dan I think sekarang Suns dan Frank Vogel PR-nya adalah oke, gimana cara gue at the mid game gue bisa adjust who's gonna be hot dan siapa hot lagi yang gue coba kasih play, kasih run the offense to him. Ironis gak sih sebenarnya ternyata Frank Vogel dari yang dapat julukan defensive coach sekarang harus coach very offensive minded banget. Anyway, let's move on. Kita nggak banyak waktu, jadi gue nggak akan lama-lama. Tapi kita bahas sedikit. Knicks and Sixers. Embiid is back. He came back. We saw him in the play-in masih agak kayak wah ngos-ngosan banget. Do you think this is part of the ramp up for him as well? Karena Knicks in the end, walaupun Sixers sempat leading, Knicks made a comeback. Embiid had a decent game, didn't shoot very good from the field. Is he still kind of ramping up menurut lo? Menurut gue di awal tuh sempat hot tuh dia. Dan sampai to the point di mana Sixers lead double digits, Maxi waktu di interview di sideline ngomong, "Oh ya, kenapa Embiid bisa lebih bagus dari pas lawan Knicks?" Iya, karena lawan Heat timnya susah. Wow, wow, shots fired. Tapi ada satu hal di mana Embiid itu cedera lagi. Okay. Sebenarnya kan, ya, yang di mana dia ngelempar self alley-oop terus mendaratnya salah. I think that was the turning point. Dia harus ke locker room and then balik nggak 100%. The next one, I mean, as you said, the next it's part of his ramp up. Tapi gue ngeliat kayak gini agak ngeri juga sih, Paul. Kayak berarti kalau kena terus yang kecil-kecil gitu. Ya. Ini flashback ke Embiid lama nih ya. Makanya maksud gue kayak dikit-dikit sampai mau kapan ya? Bener. Dan dia itu agak reckless orangnya. Kalau sepengetahuan gue, sekenal gue. I want to move on. Ada jujur aja ya, ini gamesnya karena di 2 hari pertama ini ada yang jam 12. I didn't watch all the games dan I'm kind of glad karena Cavs and Magic agak trash, jadi gue akan melewati itu. Buat gue di mata gue sih, it's not so much as a Cavs win, tapi lebih ke Magic loss. Ya, Setuju? Debutan. Ya, oke. The lights were Nggak too apa-apa bright. lah ya. Yeah. Okay, let's let that one marinate dulu. No Giannis, but this is what you brought me here for. Dame time. 35 minutes and a half. Didn't have to score the second half. 35 points for the game. The Bucks still came out on top tanpa Giannis. Apakah ini revenge game untuk Sally-nya Haliburton nih? Dan kira-kira have they got the Pacers? Sorry nih ya Ran, tapi wow, I didn't expect them to play so bad. Gue masih ada kepercayaan bahwa Pacers akan turn the series around. Okay. Karena satu hal yang menarik adalah ketika habis 35 poin at the first half, the Pacers did some adjustment and they took away most of Dame's looks. Okay. Dan itu memberikan tugas ke tim-tim yang lain untuk hitting shots. I think K-Mid hit a couple of good shots, Jay Carter as well. Tapi let's see lah, can they sustain this level of this level of approach? Okay. Karena kalau lu ngarepin Dame scoring 35.5 for every game, ya mungkin aja kejadian, tapi itu kan bukan approach yang cukup sustainable ya. Bener, setuju. And I'm pretty sure Haliburton akan bounce back lah. 8 points, You think? 9 points, 8 assists. Yang menarik adalah gini, waktu mereka ini kan regular season juga kebalik nih. Ini mirip sama Suns. Regular season Pacers 4 kali menang, 1 kali kalah doang lawan Bucks. Tapi ini kebalik. Dan yang setelah gue lihat adalah roster itu udah lumayan berbeda jauh. Okay. Shooter yang ada di 4 game ini tuh Buddy Hield, Benedict Mathurin yang cedera, terus I think a couple of other players sudah nggak ada sekarang. Dan si Bucks picked up Pat Beverly who did a really great job. That's true. Dan menurut gue sih Carlisle is a good enough coach to shift things around. And also the Bucks are coached by Doc Rivers. So itu bukan plus tapi minus ya sebenarnya. Alright, speaking of minus, ini ada tim yang meniru LA Lakers dengan 2 bintangnya yang sangat terang dan sisanya nggak tahu kemana. The Mavericks, Doncic and Irving, they were on fire, tapi tanpa Kawhi Leonard pun, the Clippers relied on, James Harden. Jadi it's a different James Harden di playoff kali ini. What did you see from the Clippers? Can they do this without Kawhi? Karena sepertinya ini alasannya kenapa mereka membawa James Harden dan juga Westbrook arguably. Ini menurut gue menarik karena analoginya adalah James Harden itu seperti tongkat pincangnya Kawhi. Kalau tongkat pincangnya Clippers lah. Okay. Clippers kehilangan satu kakinya which is Kawhi. Now they have a crutch which is James Harden. Dan gue suka adalah James Harden itu the most efficient ketika di pairing sama big man yang roll gravity-nya bagus. Yang abis nge-pick dia nge-dive dan orang tuh harus ngejaga dia. And that's what Zubac gives you. Okay. Dan menurut gue yang juga aneh adalah Mavericks ini belum bisa take advantage of Zubac on the other end.
Karena biasanya kalau kan ini kan jeli 3 ya, Luka versus the Clippers. Biasanya itu dulu tuh Mavs itu bisa jalan kalau misalnya mereka bisa narik Zubac keluar abis pick and roll. And I think the approach of how the Clippers defended this one is different, and I think that's how menurut gue Jason Kidd harus memikirkan gimana caranya supaya he needs to isolate Zubac. Jangan sampai Zubac itu bisa nunggu di dalam paint, play the drop where he's good at, make him come out, do some double drags, do some different offenses. Make him uncomfortable Make ya him ibaratnya. uncomfortable. Ini jadi Houston Harden ya kita lihat ya dengan big man yang Dengan- Capella yeah, gitu yeah. kan. This is a very attractive series. Menurut gue ini salah satu seri yang has the potential untuk go the distance juga ya. 7 games? 7 games I think. Kita akan lihat mungkin at least one 7-game series. I think the most we'll see is 6. Tapi Mavs and Clippers ini ada potensi untuk bisa 7 games. Paling jauh, That's my call anyway. So we started with the play-in. Let's finish with it. The Miami Heat lost their first play-in games against the Sixers. They lost Jimmy Butler in the process. They blew out the Bulls in the elimination. Tapi against the Celtics, they were powerless. Jason Tatum Triple-double. sejarah lagi mencetak triple-double pertamanya di playoff. 6 Celtics in double figures. Yang pasti revenge balas dendam ini on the minds of the Celtics dan semua Celtic fans karena lost di game 7 di kandang mereka sendiri. Can the Heat pull off another miracle or is the fairy tale finally over? Gue mau ngeliat dulu sih kalau Rozier balik, because they have Terry Rozier seharusnya kan, tapi dia cedera leher. But I think it's gonna be hard. Yeah. Karena yang tadi lu bilang 6 Sixers double figures, bahkan mereka saking efisiennya hanya satu pemain yang shooting di bawah 50% effective field goal, which is Drew Holiday. Okay. But Drew's role is not on offense, it's on defense, and he did marvelously on guarding Tyler Hero and guarding Jaime Jaquez and semua offensive plays-nya Heat. So it's just a matter of they don't have any more ini magic left sih. Okay. Sweep? I think a sweep is on the table. Sweep is on the table. Definitely on the table. Shout out with to no Phil. Jimmy. Shout out to Phil. And you don't even have a butler to clean it up. Anyway, let's shift gears sedikit karena kita dari tadi bahas pemain-pemain yang sudah di dalam playoff. Kebetulan 12 pemain yang di dalam playoff ini bisa dibilang 12 of the best will be playing on Team USA. The roster has been announced. Yeah. It's highlighted by 12 athletes dengan ibaratnya CV yang cukup panjang ya kalau ngomongin Olimpiade. 3-time Olympic champion Kevin Durant, NBA's all-time leading scorer LeBron James juga punya 2 medali emas di Olimpiade. In addition to those 2, kita juga ada Bam Adebayo, Devin Booker, Stephen Curry, Anthony Davis, Anthony Edwards, Joel Embiid, Tyrese Halliburton, Drew Holiday, Kawhi Leonard, and Jason Tatum. Total squad ini punya 11 appearance di Olympic, ada juga 10 medali emas, 3 FIBA World Cup titles, ada 12 All-Stars yang jelas, 4 NBA MVPs, 6 NBA champions, and most likely many of them will be in the Hall of Fame. So, intinya dikasih medali emas dari sekarang atau gimana? It's a little unfair, no? Or what do you think? I think gue nyari lawan terkuatnya siapa dulu ya. Okay, that's what I was gonna ask you juga. Siapa nih yang chance-nya? Who has the best chance? Is it Spain? Is it Serbia? I'm gonna say Serbia and France. France. Lo sempet inget Victor FIBA Wembanyama. nggak sih? Oh iya, belum ada Wembanyama. Dan there's also an incoming, gue gak tahu dia bakal main apa, Alexar. Itu projected topic dari Australia. Dia orang Prancis main di Australia. Tapi kalau lu bisa ngeluarin Alexar, Victor Wembanyama, ya FIBA Fournier, juga it's a different player kan. Dan bukan tim yang kemarin main di FIBA di Indonesia Arena ya. Gue ada Rudy Gobert sama Wembanyama, I mean like, and both of them can stay in the paint. That's true. Nggak ada 3 second ya. How are you gonna score? Oke. Mau gue bacain CV-nya lagi semua. Nah, tapi itu kan tadi pembahasan adalah mencari lawan terkuat. Bener. But I don't think it's strong enough. Oke. Enggak, itu enggak cukup lah. I don't think so. Tapi juga kita tahu bahwa kita dari tadi baru bahas NBA Playoffs. 12 pemain ini semua lagi main di NBA Playoffs. Kita baru aja bahas bahwa banyak dari mereka cedera. Dan salah satunya itu Kawhi Leonard yang udah ada di roster ini. Ada kemungkinan besar bahwa 12 pemain ini
tidak seperti inilah formasinya. Yang pasti ini kan pilihan Grant Hill, tapi yang pasti mereka mungkin punya pilihan substitute juga. Di mata lo siapa yang di-snub dari list ini? I think Donovan Mitchell Really? harusnya punya kesempatan untuk main. I think I want to see Kyrie as well. Okay. That would have been my pick. Tapi lebih ke ini ya, lebih ke homer pick aja. Gue emang suka gitu. I would love to see him in that team. But yeah, Donovan Mitchell, you have a point. Kalau misalnya Kawhi sama Joel nggak main, let's say Joel ternyata lututnya nggak bisa dan dia nggak mau maksain. Who's your pick tuh? Well, itu dia. Apa kita harus ganti dengan posisi yang sama? Gue juga mikirnya Posisi gitu. yang sama, they need a big. Okay, we're talking the US. Who? Chet Holmgren? Chet's interesting. Ya kan dia udah off age sekarang kan. Iya. Chet Holmgren dia udah punya World Championship juga di atas menang atas Wemby lagi. Iya. I would love to see a rematch. I think that's gonna be nice ya. Yeah, that would be great. Dan lumayan terbukti bahwa he can hold his own in international competition Against Jonas juga. Valanciunas of the world. Yeah. Ada satu ini sebenarnya ada yang bilang why don't they do jadi juga komen di postnya Box Out kan kayak kenapa nggak kayak Christian Laettner aja Dream Team gitu. Jadi orang kuliahan. Ada satu. Who would you choose? Cooper Flag. Yeah. I mean like Cooper Flag in an Olympics kalau juara like this white kid. Itu kayak American supremacy is back. Lo nggak rasa Christian Laettner ngerusakin julukan Dream Team itu nggak sih? Tapi Cooper Flag pas banget dong negara. His name is Flag. Yeah. That's about all I can see. That's the only positive yang gue bisa lihat. Soalnya yang gue lihat adalah kayak sayang banget aja sih, terutama dari playing time. You're probably not gonna get much playing time. Selainnya marginnya segitu jauh. Dan menurut gue di US main di level internasional udah nggak segitu jauh juga. Kita udah lihat kan skor-skor terakhir. Walaupun lu turunin line up yang sekuat ini, ya cuman boleh ada 5 pemain di lapangan. And we can see the international level is catching up. Okay, You agree? make me a market on this. Okay. I think the average margin of victory nanti di summer itu will be 15 points. 15. Will be 15 points. Okay, I don't disagree. And termasuk against your Canada. Yeah. Yeah. Okay, wait. Thank you for bringing it up. Canada ini ngalahin tim USA. Tapi bisa dibilang ya rosternya beda. What are Canada's chances? Depends on. Kalau nggak bilang itu jadi salah satu lawan berat. Karena kalau lu pikir ya, itu kalau misalnya let's say OKC goes in a deep playoff run, Denver as well, itu udah 3 superstar hilang kan? Hilang atau kalau mereka nggak main maksudnya? Kalau kecapean atau apa? Karena kecapean. Kalau misalnya mereka tapi di Olimpiade sih, I think they would force the issue on this. So beda. Kalau nggak salah ada selisih sebulanan. Iya. Sebulanan. But I think just too much lah. I mean. Tapi udah ada Dylan Brooks, man, dia bakal seger banget. Gak ikut playoff. Gak masuk playoff sama sekali. The world champs, Germany. Yeah. Dennis Schroeder. No lah. Bye. Okay, so we talked about snubs. We talked about the biggest challenge. Okay. Let's shift a little bit dulu sebelum kita. Gue mau ada satu final point yang gue mau bahas tentang ini. Tapi sebelum itu, besok udah mulai masuk ke game kedua. Yeah. I want to get some of your takes. Tadi kita sempat ngobrol bahwa, hey, let's talk about which series is already done. Ya menurut lo yang mana yang pasti menurut lo it's done, it's over. Boston Heat, it's a wrap. I'm sorry Lakers fans, but it's a wrap. It's a wrap. Christian Wood balik, but I don't care. It's a wrap. Oh man, that's tough. And I think ini gue juga akan menjilat ludah sendiri sih. Tapi Cavs and Magic, I just don't see. Gue ngeliat kemarin highlightsnya Franz Wagner ini habis bensin karena dia udah, kalau nggak salah udah 48 bulan konsekutif atau beruntun main basket. NBA season rookie-nya, terus dia main Euro 2023, main Euro 2022, NBA season, World Cup FIBA, NBA season. It's just too much. Yeah. I think he's gone. Jadi udah nggak akan inilah. And Banchero juga nggak efektif. It's over. Yeah, it's debut yang kita expect lah ya. Kayak masih muda, baru pertama kali masuk playoff. Yeah. Just be happy, lo bakal udah bisa masuk. How about the Pacers? It's not a wrap yet. Nope.
Okay, I agree. Kayaknya mereka akan regroup walaupun pengalaman mereka masih they're so inexperienced when it comes to playoffs. Tapi I still give them that chance gitu. They didn't get to play their best game yet. Yeah. 7-game series. Pels. Pels. I want the Pels to go. Bukan mereka tapi Pelicans Thunder 7-game series. The Thunder will win. Okay. But I want that to be a 7-game series. Okay, you like what you saw ya kemarin ya. So defense. Tadi ya. Okay. All right. Let me end on this note. Is it more likely for Team USA not to win gold atau Timnas U23 untuk masuk Olimpiade? Wait, don't answer that karena ada Tio di sini juga, and that is more like a question mungkin untuk dibahas di Box to Box, but this is Box Out and we're out.